Shalom. Horas madihita saludna, damang dainang nahini halongongan di bagasan tuata Yesus Kristus, ala naeng masuk ma prosesi ini parhaladoni huriata, asa jongjong mahita di nganat tabi. Hudul mahita saluhutna. Huriani tuhata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Adorang masuhata parsabaut tatu debata, tapasaha ma rohata, nang diri tatu ibana, martangi yang mahita di rohata ganup. Amin. Tapuji matuhata, marin di mahita, hupuji holong ni rohamu.
marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma, manangaha na dinggan, jala manangaha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon de batam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan de bata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madeli hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahin hami, silehon-lehonommu nadinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami, tu arta na di hasianganon, lehon di hami hapor siaon, asa dohot hami parjabar, di setianon ni akana porsia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita. Saliling bodidano, artigor maroham, maingot-ingot mataptak nidok ni debata. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu sadarion, imana tersurat di buku 5 Musa bidu 10 sada ayat sada. Songono ma didok. Di baheni ikon haholongamu do Jehovah di batam, jala radotammu panguluyon tu ibana, aka aturan nape, aka uhumna, dohot tonana, saleling ho mangulu, ido sahakna. Atong rak mangidugugu mahita tu dibata la mangulahon naho bartu pati nai. Ali Tuhan dibata. Amin. Mari demahita. Tuhan Yesus, Rajaku, tangihon naposomo, naimomotaku dosaku, Tuhan sinong
tima dosata tu adupan ni debata tapau duk be marohata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Kami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadiomi. Manopoti jala menganggukkan dosa nami. Maca jojot warsahi kami ho. Marhiti-hiti pikiran dohot hata. Dohot pambahenan nami naruai. Dang huhaholongi kami ho. Sian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubahen kami. Dibaheni tamado rimasamu. Jala uhumammu kami tu hamatian saliling nililing nai. Alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangidu sian nasa rohanami. Hase saan ni dosa nami saluhuna. Sayu rupi mahami. Paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si Pangulu kami. Dohot ala ni guarmu na badiyai. Ali Tuhan. Saya si maroham di kami. Halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Molo tu ngadong manangise na mardosa. Adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringot. Tu dosa ni saluhut portibion. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Mari dimahita.
Hata ni dibata epistel di minggu tasadarion. Iman surat di Evangelium ni Lukas bidusia mamuka mesian ayat 50 sada. Sahatu ayat 62. Tapayutihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok disi. Alai di nalam donok ari hababakina di patohom mabuhina mardalan tuhuta Jerusalem laos disuruh ma aka suruana patujuluna. Jadilah manasida di mogoti masa dahutani halak Samaria paturehon parbor nginanna. Gabedang di zakon nasida ibana ala di patohom buhina lahotu Jerusalem. Marnidai sisianna si Jakobus dohot si Johannes di dogma Tuhan anggo oloho hudokon hami maturun api sian gijang mangaleng sehon nasida songon binahen ni si Elia alai humusor maibana hona hatama nasida dibahen ninnama dang diboto hamu hape manang to di dia dihamu ay laho paluahon dada mangagohon to di nijolma anak nijolmai umbahen naro jala tuhutan asing nama ditopot nasida uju ditungadalan nasida nina sahala mamadok ibana sai ihutonok kudoho manang tu dia peholaho didok Yesus matu ibana namarliang do aka atuasu namarasar do pidong namar tonga-tonga langit alai anggo di anak ni jolmai danga dong hapeahan ni uluna ia tu sahala na asing didok ihuto nau alai didohima loas au jolo laho mananom damang alai ni nama mando ibana pasobu ma akana mate mananom namatena alai yang goho borhak ma mamaritahon harajaon ni debata sahala na asing nu semadok huihutom peho Tuhan alai loas ahu jolo martina ding hata tu akadongaku sabagas alai ni na Jesus ma madok ibana nama jama ninggala huhu mamereng tupudi tung naso tau mai tu harajaon ni debata ido sahana martua dona tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita.
Rahati dako maha porsiaw tay, songon na hinati dako ni dongata saha porsiawn di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di libata jahuba, ido ama pargugun na sohatu dusan, natu mo palangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni libata jahuba na sasadai, imana tinubuh ni si Maria, nagabegebian siantot di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetarpazal luibana di hau pinarsilang, na tua tubano torudung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamu ni debata jahuba, amanai pargugun na sohatu dosani, disimai bana pai mamula soguk tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate, ahu porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak nong mate, dohok dihanguluan na sora sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabigima ede pujian sian kur ama sahata rap dohot keluarga.
tabegema tikting ni huriata. Damang dainang nahinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus tapa yutihut jala tatangihon ma tikting namasa di mingguta sadarion Minggu tanggal 26 Juni 2022. Sudi parhalado HKBP Batam pasahaton mauleate tuhamuna akka amanami inanami dohot ha anggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion lumubima tuhamu dongan saha porseaon na oddope parjulu sahali ro marminggu turiaon na parjulu goarni minggutta minggu paduahon dung trinitatis topik minggu satia mangihuton di bata na paduahon partangyangan wik di minggutta nanengro hari Rabu tanggal 20 sia Juni 2022 na parjolo di Baloi Center, na paduahon di Baloi Kolam Sada, na patuluhon di Baloi Kolam 2, na paupaton di Tiban, na palimahon Bengkong sekitar. Di hari Kamis tanggal 30 Juni 2022 na parjolo di Wik Bengkong Indah, na paduahon di Wik Moratakus, na patuluhon di Wik Nagoya, na paupaton di Wik Batam Kota. Hari Jumat tanggal 1 Juli 2022 na parjolo di Wik Baloi Kolam Tulu, na paduahon di Wik Seipanas, na patuluhon di Wik Batam Center, na paupaton di Wik Kampung Nanas, na palimahon di Wik Blok Onom. Na patuluhon na majalo tohonan hasituaon. Mangguduti tikting ni huriata na di minggu nasalpu, di minggu sadarion tanggal 26 Juni 2022, majalo tohonan hasituaon ma amata dohot inata calon situa, naung madohoti learning situa na salilingon, torop nasida pitu halak, acare patupaon ni huriata di parmingguon pukul 11.00 WIB, akan majalo tohonan ni ima na parjulu, amata calon situa Hapsan Hutagalung sian Wik Tiban, na paduahon amata calon situa Lolipran Pitu Batu Wik Bengkong sekitar, na patuluhon inata calon situa Dosma Boru Simanjuntak sian Wik Bengkong sekitar, na paupaton amata calon situa Oren Pantas Lubis Wik Bengkong Indah, na palimahon amata calon situa Jackson Tampubulun Wik Nagoya, na paunopon amata calon situa Budi Marganda Simanjuntak sian Wik Baloi Ditpam, na papituhon calon inata calon situa Lambok Boru Tambunan sian Wik Kapling Taman Baloi Punggur. Dung sidung acara minggu di patupa huriata do partamueon dohot ramatama tuna majalo tohonan dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Asarap mahita madohoti partamueoni hobbartu naung diaturhon huriatai sudi parhaladu dohot keluarga tulu halak utusan sian ganuwik utusan kategorial dohot utusan sian ganup seksi. Dung sidongan noni diacare nama dokhata dung sidung penalabon situan non di garejon na perjulan non na mewakili ruas pinangidu haredon ni amatta Parlin Silitonga, na paduahon na mewakili parhalado amata situa J Siregar, na patuluhon na mewakili ng majalo tohonan amata calon situa B Simanjuntak, na paupaton pelantikan seksi. Hari Minggu naro tanggal 7 Juli 2022 patupon ni huriata do pelantikan pengurus seksi periode 2022 sahat rodi 2024 do mutusima asa hadir masudi pengurus ni ganup seksi. Na palimahon dakdanak nasorang. Na di hari Selasa tanggal 14 Juni 2022 nunga di basa-basahon tuhatta sada dakdanak bawa anak kedua di keluarga Marukil Tobus Yaturi
inatai Hotmaida Hutagaul. Alamat Komplek Nagoya Newton Nagoya, Wik Nagoya. Sehat do dak danaki dohot natorasna. Napaunopon tikting merbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Dr. Martin Fernandes Pasaribu. Anak niamata situa Burhan Pasaribu SH. Tubuni inata Lisbeth Silalai SH. Alamat Jalan Nusa Indah nomor 114 Baloi Center, Wik Baloi Center, Huria HKBP Batam Resort Batam. Dohot Orwanna Priska Anita Siburian AMD Kep Boruni Amatta Jongar Siburian BA Nahinan Tubuni Inata Honni Boru Opusunggu BA Kompleks Masjid Tarutung Huria HKBP Piaraja Tarutung Resort Piaraja. Majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu tanggal 2 Juli 2022 di Gereja HKBP Batam Resort Batam. Tatang yakon ma asatu hatta patuluson sakap nasida. Na papituhon ruas napida. Na perjulu mulai mingguta sadarion pidda huria masian huria tahun sada keluarga amata marihot tongam lumban tubing inatai sepita boru hutapea rap dohot tulu alak nianak kondasida na perjulu Brian Kelvin lumban tubing na paduahon pebita dorami lumban tubing na patuluhon Yosia Asor lumban tubing alamat Baloi Kolam RT 10 RW Saplonom Wik Baloi Kolam Sektor Tulu Pidda Huria tu GKPI Nahornop Resort Parbu Budolok. Dapat duahon mulai mingguta sadarion pidda huria masian huria tahun sada keluarga amata Liston Jepri Anto Sibarani inatai Febrina Nababan rap dohot sahalak yanak kondasida Kesia Yoela Cahaya Sibarani alamat Green Nongsa City Block Bougainville nomor 71 Nongsa pindah huria tu HKBP Batam Center Resort Batam Center. Na patuluhon mulai mingguta sadarion pidda huria masian huria tahun sada keluarga amata Canda Portera Silitonga inatai Silpia Dwi Putri rap dohot sahalak anak kondasida Regina Laura Silitonga alamat Bengkong Indah Atas Blok E nomor 37 pindah huria tu gereja GKJ Bekasi Jalan Jatiluhur Raya RT 001 RW 010 Bekasi. Napawaluhon pemeriksaan kesehatan lansia. Obar tu rencana ni seksi kesehatan di hari Selasa naro tanggal 20 Juni 2022 di Patupa seksi kesehatan ni Huriatado pemeriksaan kesehatan tulansia kerjasama dohot Rumah Sakit Elizabeth Batam. Maringanan di GSG lantai sada mulai pukul 10.00 WIB dung jolo selesai ibadah PA lansia pinagido asa suditu akka na tua-tua nami nang lansia madohoti pemeriksaan ni na pasiahon pertanyaan ama PHD dohot keluarga marsugut Senin tanggal 27 Juni 2022 pertanyaan korama PHD dohot keluarga maringanan dibagas ni keluarga di Simanjuntak inang situa Emburu Pasaribu alamat Bida Astri Sada nomor 52 Batam Center masuk pukul 10 sia 30 WIB hadir masude ama PHD dohot keluarga di pertanyaan ini napa sapuluhon tukar mimbar distrik di minggu naro tanggal 3 Juli 2022 di Patupa distrik tado pertukaran perjamita sa distrikon jadwalna boima begiota ari minggu naro nasa pelusada peliat tujolo di hari minggu naro tanggal 3 Juli 2022 papungu peliat tujolo dohita marhiti amplop tu distrik 20 Kepri tau kapma rohata napa sapulduahon namodding na di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 nunga jumulu modding inata Nyonya Pardiri nahinan rohani Roni Elinda Boru Nenggulan
tutup umur 54 tahun, alamat Jalan Duyung, Pasar Pagi Lama. Wik Balosenter meninggalkan 5 anak kondesida. Na perjolo Nora Yeni boru perdidi na poso, na paduahon Uli Pitria boru perdidi na poso, Endang Hot Maria boru perdidi na poso, na papaton Binsar Padulian perdidi remaja, palimahon Okta Rahayu boru perdidi remaja, tu udian hari Kamis 27 Juli 2022 di Batam. Tatang yakon ma asa tumibu tarapul sudi keluarga. Na pasapuluh tuluhon mangapuli. Di hari Senin tanggal 27 Juni 2022 pukul 10.00 WIB di Patu Pahuriat tado mangapuli ti keluarga El Siombing Nahinan boru Pasaribu Wik Perserahan. Pasaplopaton sumbangan. Napasaton sumbangan bunga altar di Bingkutta Saderion 5 anak sekolah minggu Gracia Romauli Munti Wik Balosenter Mauleatema Dinasida. Napasaplonopon mohon 2 kesembuhan tu anggota ni jemaat ni Huriata adong 10 halak tajahama na adong di laikta masing-masing. Ulang tahun Pangula Nagok Tiki Dohot Sudi Perhalado Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan tu ruas ni Huriata Mamuka tanggal 26 Juni saat rodi tanggal 2 Juli 2022 di lehon Tuhan ma gajang ni umur songoninang hahipason. Tikting parhepengon Salduni Huriata tertanggal 25 Juni 2022 gudangna 764.16.628 rupiah. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di pasu-pasu tuhata maho Bartolomo ni Rohana. Muliate. Ala sodong kursian na po sa bulong, marid di mahita, huhu tapasa mapilian sada ado sada bi. Pasahat batu Yesus saluhut nangologi rohanang papahenakku saluhut natikiki oh pasahat batu Yesus saluhut nadiriki oh pasahat batu Yesus saluhut nangologi pake aku matangapku mangulalo monai kakanang si manjojaku bangi hutot tuhaki oh pasahat batu Yesus saluhut nadiriki oh pasahat batu Yesus saluhut nangologi
saluhut nanguluki rohanang pambahenaku saluhut natikiki upasahan matu Jesus saluhut nadiriki upasahan matu Jesus saluhut nanguluki Ake aku matangapku mangulalo monai lakanang si manjojaku mangihutot tuhaki oh pasahan matu Jesus saluhut nadiriki upasahan matu Yesus saluhut nangoloki Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangramoti ate-ate pikiran munabe marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita di minggutta sadarion tersurat di buku Nisirut Bidusada ayat pitu sahatu 17 songonoma didok jadi ruar manasida sianinganan pai solatanna nasai laon rabdohot parumain nana dua halaki asa merdalan sumuang tutano juda dunginin na sinaome ma tu parumain nana duai laho mahamu mulak ganuk tu bagas ni ina nabi saya marasini roha majahuba mamalosot tuhamu obartu nah dinahemu tu akka namate doho tuau saya di basa-basa jahuba ma tuhamu asa jupangan hasonangak kamu ganuk dijabu ni sinoduk nabi dungi di umma manasida laos dipangyarbe suarana tumatangis dungin nasida ma tu simatuanai ikonulur hitamulak tu bangsom alainin nasinaome ma mulak mahamu aliak kadainang puasa naing merdalan hamu rap doho tahu sotagamu nadong be tubu anakku bahen sinoduk muna dohot mulak mahmu aliak kadainang ainunga matua ahu anggotung marsinoduk mangam muse tuk sura pe hudok adong dope sihirimo diahu jala sabor nginon dope ahu marsinoduk mangan jala tubuan anak ahu tuk tarpai mahamuma nasida paima magudang tuk tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan unang masongoni aliak kadainan
ai sumapok dope na huai sian hamu ai ruar huhut tangan ni Jahuba marbajoyahu. Jadi dipanggil nasida musai suara nabi manggugu tumatangis laos di umma si orpa ma si matuanai alai marsihohot ma anggorohani sirut tu nasida dungin nasi Naomi ma ida ma nunga mulak iya haham tu bangsona doho tu debatana mulak ma doho to mangihuton hahami alainin nasirut ma mangalusi unak sai soso yahu tu madikon ho laho sirang sian ho ia tusiho laho ikut tusiho tonokku ia tusiho maringanan ikut tusi ahu maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia disiho mate ikut disi ahu mate disido ahu hut naeng tartanom saya songonima di bahe jauh batu ahu jala songoni ditabai tujuluanon holan hamateani nama tarbahen manirang ahu sian ho ido saatna hamuna kadonga sahuria dongan nahina olonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus di baed do topik ni mingguta sadario taringo tu pengikut Tuhan yang setia pengikut Tuhan yang setia atar songonom ma alur ni cerita nagabe jamita siau honota di mingguta sadarion adong ma keluarga sara keluarga namargo aramatai si Elimelek inatai si Naomi halak Juda halak Betlehem manang Efrata dua manak konna si Malot doh si Kilion anakna bawa dua jadi masa mahalio di Betlehem di Efrata masa-masa sulit si panganon untuk bertahan hidup mengadu nasib ma si Elimelek do si Naomi do anak konne duo lao tu huta Moab huta si Pilibigu untuk mengadu nasib merantau di hutai mate mamuse hol nomor mate amma manguli majolo si anak nasi nomor sadaon membuat si Orpa ataruli-uli do halahon manguli musi anak nomor si nomor 2 i si Rut imana gabi jamita tahun alai dang adong do peda danak mate ma anak konom se tinggal masih Naomi do parumain nanda duaon soadong muse pahupuna memang macai dangol do parir pahit tetapi di ujungnya menjadi manis dung dapat tikina dung di BG berita di dia do di Efrata di Betlehem ngasongon na sumuang muse ditahir rohani si Naomi omma mulak tubonani pasogi na makatai mahalay na tulo ibana do parumen na duaon asa mulak mahamuna dua tuhutani nangmu jala tu debatamuna na perjului ayasing do debatani hala Palestina on do debatani si Naomi ima
debatat tada mangului. Di jua donyan, di jua parumen dan duon masih haolak kalahi tu matangis. Persiajaran mau kapedia kaina asa bui demokrasi diciptakan dijabui tuakka parumenna. Aitung kebebasan berdemokrasi dosia sinaomi. Bui donyan di adat Yahudi pitor satok kini mulununga tinggal parumaeno parupuanon tu sama huwa teninda ditudu asa marhasoho tamuse alaidak tercipta nasongoni. Sai dijujui sinaomi oddo mula maho tu jabuni nangmu manang na tua-tuam jala tu de batam nahina porsiamuna adora sotu anakki dimna si Naomi masya Allah ngamma alai da ngadong naulu job duk pesai diulahi songoni mani pak merdalam masih Naomi dok na duaon di dok ma musi sehalinari pitor Roma parumen nasyak kangani aturan na pangguaran ni pahupuna hinam masyani pitor mula may bana tuhutana di Moab doh maka porsiai debata si lebani alai yang gosirut akamang do tamu nak kainang luar biasa dok toktong do sitia ibana idu bana debat topik minggu pengikut Tuhan yang setia. Alani do boleh berengota cara berpikir nih si Orpa berpikir secara logis dan pragmatis. Tohodui. Habis ibu atau be siak keluargaon anak kon nunga modding asing luat asing kepercayaan secara logis dok pragmatis dia dibenarkan untuk pulang kembali ke habitatnya imatu utani nangna manang tu debatana. Alai cara berpikir ni sirut ima berpikir logis disertai kasih, ketaatan dan juga iman. Ai hamu akadongan sia sirutom manon sudah silsilahi sahatu si Daud sahatu Tuhan Yesus. Ima kesetiaan untuk mengikut Tuhan, mengikut Tuhan Yesus. Ai dijujui pesiruton haham nung ngaborhak be berpisah besianau dok siakko hope inang parumaen mula mahomuse tu asalmu alai berkaum apa didangion si siruton na luar biasa cara berpikir memang secara logis disertai kasih holong ni rohana tu simatuanai ketaatan nibana tu simatuanai dot haporsiaon nibana maka porsiai Tuhani ido iba nama mulutusi holau inang simatua tusi doau lua munama luat tu debatam nama debatakku mate holas mate si mau untuk memisahkan kita au dohoto simatua ima secara logis disertai kasih, ketaatan dan iman hamatianina mamanirak kita. Luar biasa do memang sirut dalam pengakuan panidangion nibana tu simatuanai. Untuk apa kita martuhan? Untuk apa kita martuhan Yesus? Untuk apa kita martod di perbadia kalau memang berpikir dan secara iman dohot ketaatan dan kesetiaan itu sirut bibit sahat tu si palua Tuhan Yesus nung ngadong di bana hamatiani nama nabui manirang memisahkan kita udang dojol mon waingon burjule bana martuhan dia taat kepada Tuhan. Allah itu si matuana ibana dang mampu
sudah na pinadokon ni si matuanai sudah dak tikos. Apa ibana pe cara berpikir ibana pe hola secara logis do pragmatis do. Na hola tu dirina do dipikir ibana songo si Orpai. Ai cerita ni si Orpa selanjutnya danga dong be. Habis terkikis si Orpa namula musibana tu habitatna do tu debatana. Ala yang go sirut akamang do tamu nakainang berpikir secara logik disertai kasih, ketaatan dan iman. Saha mahalahi tu Efrata ima bi'lihim nuang mai. Ala yang go hoinna di Lukas, ala yang go hoali bi'lihim Efrata ima Efrata nuang do gabi Palestina noni. Jolma disi nunga makmur, nunga setia, halahon setoktong drop perekonomian. Jolma marlas ni roha hati hai di bagasan materi. Ala yang guna dua nima si Naomi do si Ruton kurang bebas di dalam perekonomian. Alai ketaatan kasih do iman haporseon na tu debata tangan ni debata do tu si Boas ai mangutip akan na lubi ma emei manang gandumi ma si Ruth do si Naomi di bereng sada parhauma na mamora jalan na bulak idok matuaka parkir karizunaon so tung dilagay hamuna na duan. Biasa dia kamang akte BH hamuna dak partani do au mulu nunga meng nama nabi pedo mabatting songoni seong do lubi nai ima di haisaisi si Naomi do si Ruton jolma nunga lao ma majualon lao tuonan marlas ni roha ibana alai alahi mengais untuk kehidupan sesaat manang per hari. Tetapi pikirannya secara logik, ketaatannya, kasihnya dan haporseon natu Tuhani, rodo tangan di debatasi benua gijang mangaramoti si Naomi dot si Ruton, ujungna gabe berlimpah ruah do taringot tu si panganon do perekonomian nai. Ipasu-pasu Tuhan do si Rut, ipasu-pasu Tuhan do si matuan nai si Naomi, ai di ujung non dibuat mai gabe sinoduna marpino pari mon saha tu si Daud saha tu Tuhan Yesus si paluai ima di soal topik minggutta mengikut Tuhan dalam kesetiaan jalairo hubungan ni epistel tanah kingani ima taringot tu namangi hutto tu hatta Yesus Kristus. Unang adong alasammu akamang do tamu nakka dongan saluhuna jolo hukubur majolo si natuatuaku jolo martinading majolo au tu dongaku manang nunga sirang au suadong be suamiku siak keturunanmu borhak mau. Itu adalah alasan-alasan yang logik tetapi tidak disertai oleh kasih, ketaatan dan juga iman. Orang yang berpikir secara logik, yang disertai oleh ketaatan, kasih dan iman, dia melihat jauh ke depan. Bukan soal-soal hal duniawi. Dunia ini saudara-saudara akan kita tinggalkan. Keputusan kita mengikut Tuhan Yesus, itulah berkat-berkat. Ai Yesus si paluaima, siap siubeon ni sirut. Lau padua portibion. Jala songonima saha tuhi taon. Alanido sadariom se majalo tohonan hasituau mapitu hal akamat taudung terpilih nasida adong mau nok tulu taon nonate. Etikya iso ngatulu binuaeng. Aong mana 2 tahun non. Alay adong do pena marsiajar manang piganari padita na mangihu nama laho melaksanakan ni. Jadi udang nuaing haumani si Boason
alayoti do pangulana hamu matarpilli takkamang hamu matarpilli caluhna makubasi memberitakan kabar baik Injil itu. Asa berhasil hamuna akasituai baik ina baik ama di belakang suami itu ada satu kekuatan ima istri perempuan. Kamu makainangan nonna mendorong amat tahun. Tugas muna itu benar pamuan no tujulon. Iko paingo berengom muna do suami munaon song situa. Wado persurina sotong sursar. Wado bejuna sotong kacing nai dan adong betulu. Kamu apa ingot ini di belakang seorang suami ada istri yang powerful membuat si suami itu sukses. Sotong adok katamu nainang ay liling mahot sa gerijay. Nahola ni gerijay do hoy si mahot torusok las ni mamuse. Merdusay hamuan non. Suaksoni adok saya situa dua so situa inate. Kamu namang di belakang seorang perempuan itu juga untuk menyempurnakan perempuan itu hamuma mendorong inatas situaon. Asa di parade tikos tinggil tu ruasi. Isero na marsahit. Isero na gale, isero na somar sekolah. Bigi hauman no tugas niya kasih tua. Satu nama sekolai, doh nama kirpasi rua sona sarotu per minggu na porsionna, doh manggar pilihanna tugas muna dui. Alanido pusat pelayanan ni situa bukan di gereja. Ingat tamunan nabi itu medang di gereja. Alai pusat pelayanan ni situa ima di mana dia dipanggil ima diwenai. Ai suara ni debatama marhitiak karuason amat taumma siak kami siak kita gabi talo situa hubasi mai tinggil mahamuna tu nasida naking amang do tamu nak kainang jam 10 saya dari kita masuk ngaruh halah udah jam 10 dungi tonga sabolas du pengau madok tuau ngabu pakio namang bezuo nai sa ngabo sanau nai kolan nang mapakio namenna unang joningon nidok matu pa dita Joshua gabubi ni gabubi in ne ban se toy pakke diku je ngalilingi pakke ala hosianano bejunon imalani lasni rohani ala horupani ipengan ek sebulan non so boto meng nang pakke mangi jebuno modumon ega sebulan nok sayon alai moleate madi hamuna na mameleho dirimuna te na mameleho dirimuna ulah hamu maulauni pasu dui tiru hamu masiruton berpikir rohamuna songot jolma biasa ala ikon holong rohamuna tutu hatai ikut taat rohamuna jala orang-orang yang beriman asa gabi pasu di hamuna selama ma di hamuna nabi itu ate do tu sudah keluarga lam sere marohamuna so tong dia lusi hamuna mulai mosi ruas munai amaina so tu mulu hamu mengalusi secara logik ber kamu mulu karas dua hatana labok kamu na mengalusi mulu labok hatana muse lam labok doha mengalusi seunang ngarong madokon berbeda doha pesitu ai salam milik doi bena julu ini nadang ale kolas rohani akaruas nadiwe munai di kehadiran muna songo sikka ni tu hatai marmahani sudeyaka ruas tai jala sudema ita kaparhala dua te marlas niroa jako kamu maun akado ngaton nong tabba muse gabe parhubas di ita songon na di hari minggui marjamita di Tangerang kota 172 ma sude situ edisi tang nabi noto be ai tikiau di lantai 2 do pe marhua do marsere modok merapot aleh alahin wang dang be ngadi gereja be ala dok 30 wek jadi ko kau ma 30 wek jadi saya mertabba doi saya unang adong alasam madokon molo di dia do di wek nas ngan nona kamang manabay situa soto ngadong madokon jolo hutanom majol nator aswin adong alasanna
Adong musen yang tabba diwikan jolo martina dikata majoin alasan-alasan yang tidak bisa ditolerir, tetapi panggilan Yesus itu menjadi berkat-berkat bagi kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata mau lihat ma usob bahok kami nasa huriaon nama dohoti par mingguonon sahat do tuhami jalan nunga hubege hami ujakok kami berita nauli haporsiaon ni si Naomi lumobi sirut laho mangihuton kesetiaan ni bana tuho marhite-hite si matuanai songoni manang hami saluutna asa saya toktong ihutonon nami ho nak pemarukil daging nang tordinami di Portibion. Saya sariho mahami Tuhan. Karena marsahi noingon pamaluma. Manak pedi rumah sakit akaruas ni huriam manang di Jabu Nabi. Karena marukil na marsitaono saya puli ma. Karena hurangap Tuhan saya sariho ma di ngulu siapa are. So ni manang diari sadarion marlas ni roha do huriamon ala nunga tabbaga bipangula perberita nauli tohonan situa nunga dilehon nasida tekina guguna pikiranna mamilioni sejakkom manasida Tuhan paherbak tangamu mamasu-masu mengurupi nasida asa bui tarulahon nasida ulauni olam mangasahon gugu nasiat tod di perbadiai parsahalai manasida be Tuhan lehomma tod di perbadia doh dila sisean asa di boto nasida madok si dohonon na tuaka ruas na dong di lingkungan nasida be suaksoni akkai nanami di Jabu Nabi doh mai makir pasi Tuhan hipas masudi akkai nanami yakana konna dok boruna suaksoni nang suami pe asa hotok tong na margugihon nasida mardame sonang gabitiruon nasida di tonga-tonga ni parsaripion nasida pasu-pasu ak kaulaon na naotiki mulu mamasu-masu hotu hater cukupkan do kebutuhan nasida upasah matuho napituon ali Yesus Kristus laho mangiutok ko jakkom maibana jakkom manasida be argugui jala parsahalai ma pasu-pasu mado keluarga sudi mahami salut ruas ni huriamon marite Yesus Kristus jalo tanyangon amin. Mari dimahita laos tapasahap ma pilihan na paduahon.
saha mahita tu nama jakon situa parjulu mahita maredde tiki maredde ojong-jong maka situa nanaing majalo tohonan tujulun maredde mahita Yesus parmahani sinoroni debatai mano pucol mai marhite sian hata nasito
Hamu akadonga sa Huria Kristen Batak Protestan Batam. Sadario patupau ni huriata do marhite naposona pasahat totohonan hasituau tupi tu halak. Na naik perhalalu di huriata KBP Batamon. Ima parjulu. Calo situa budi margada si majutak sianwe baloi ditpam. Dua calo situa dosma buru si majutak sianwe bengkong sekitar. Tulu calo situa hapsan hutagalung sianwe tiban. Opat calon situa jeksot tapubulun sianwe Nagoya. 5 calo situa labok buru tabunan sianwe kafling Taman Baloi. 6 calo situa loli fran pitubatu sianwe bengkong sekitar. 7 calo situa orien pantas lubis sianwe bengkong indah. Nunga jongjong naing nasida di son naitapilit bahe situa di tonga-tongata. Naing pangidon nasida mapasu-pasu siatu hatai asa margugu nasida mangulahon-ulahon nasida. Atok tabige majolo pangaripunan ni ulahon ni situa nah jinahahon ni amata padita Joshua togatorop sarjana teologi. Pangaripunan ni ulahon ni situa di Huria Kristen Batak Protestan ima na parjulu. Pangula ni Huria do nasida mamata-matahon dongan akka na pinasaha tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manang ise ikon picangon nasidai manang pabon nasida tu guru dohot tu padita asa dipature. 2 mandasdas dongata tu parmingguan dohot mana kasih alana umbahen nasoro. 3 mandasdas anak boru sikola asa odopro. 4 manikir akan marsahit jala paturehon narikot tunasida dohot natar patu pasa alai narumikot pasingoton hatani debata tunasida dohot tumangya kosa. 5 mangapuli akan marsak paturehon akan dangol dohot napugos. 6 mangapuli aka sipili bigu aka parugamo na asing dot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus napapituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata songonima. Ope hamu na inaholongan naing takas boton nami burju niro amuna mangaraduti ulaon hasituauni di bahenia lusi hamuma na husukutonon parjulu naulu dua hamu mamarangehon parangen atama di julun debata doh di julun di jolma. 2 naulu dua hamu majalu laun hasituau songon naung di pajozor odeng tu hamu. 3 naulu dua hamu mangaraduti sude sian nasa roha dohot sian nasa gugumuna hobar tu hatani debata molo naung sadaro hamuna mangului jalan marpadat to sude nai di jolun debata dohot di jolun di dong atas sahuriaon dok hamuma alus muna.
margadda si majuttak upabaki mahamuna gabisi tua di Huria Kristen Batak Protestan Batak Resort Batam lingkungan Baloi Dipam asa dipangidor aku naing mamartangi yang akka bawa dinasa inganan sumobaho tangan na botor na marimas so maroha ganggu amin. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod di perbadia mahamu maka burjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai amin. Dos masih majutak upabaki mahamu gabisi tua di Huria Kristen Batak Protestan Batam Resort Batam di lingkungan bengkong sekitarnya nunga hupa sidung paraloan na dinggani nunga hupa ujung parlozo ngaki ramot hubaen haporsiaoni 2 Timotius 4 ayat 7. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod di perbadia mahamu maka burjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai amin. Hapsan hutagalung babaki mahamu gabisi tua di Huria Kristen Batak Protestan Batam Resort Batam di lingkungan Tiban asa gabi tigor hita pinahinnya sinrohana jala sitian hangulua salingilingna mangihutto pakirimoni Titus 3 ayat 7. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod di perbadiai mahamu maka burjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangak debata di hurianai amin. Jackson Tapubulon upabaki mahamu gabisi tua di Huria Kristen Batak Protestan Batam Resok Batam lingkungan Nagoya oppe oddo si paingottu naing maulahonotto parjolo si tutu pangiduan pertangyangan parpangodianon dohot hamulateon humokop salut halak sada Timotius 2 ayat sada. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod di perbadiai mahamu maka burjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai
Amin. Labok tabudan ubabaki mahamu gabe situa di Huria Kristen Batak Protestan Batam Resok Batam di lingkungan Kafling Taman Baloi Punggur ai mulu adong dihita si pangano dok para biton tahasabab pemai sada Timotius onom ayat walu. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod diperbediai mahamu maka burjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai. Amin. Loli Fran Pitu Batu upabaki mahamu gabes situa di HKBP Batam Resok Batam lingkungan Bengkong sekitarnya ainasa surati sini haton ni debatado jalahasea memudai mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan atigoran 2 Timotius 3 ayat 10. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod diperbadiai mahamu maka burjuhon ulaun na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai. Amin. Orien Pantas Lubis upabaki mahamu gabe situa di Huria Kristen Batak Protestan Batam lingkungan Bengkong Indah ai gudang do diau halalas ni roha nangapul-apul di bahen holong ni roham ai di pasabab podo ate-ate ni akan nabadiai ale anggia Pilemon sada ayat 7. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus marhite-hite tod diperbadiai mahamu maka burjuhon ulau na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di hurianai. Amin. Tapi erek mamu sehat carai muludang adong ditatiup adong do di layar. Hamuna donga sahuria di HKBP Batamon jako kamu mana sida di bagasat dame sude mahitaon manggogo tumangyakon nasida asa majadi ulaun nasidai uhut makorhon hasangapon nitu hatta Yesus Kristus Raja ni huriai.
martangi yang mahita. Ali Tuhan di batama nami na di benua gijang mauliate maroha nami tuho ala ni asini roham diak kadongan nami on. Saya tabai matu rohana sida akas ilelehon ni tor di perbedia. Asal marroha jala margugu nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida. Asima roham do di sudi ruas ni huriamon. Asalam hota porsion nasida be. Jalalam ture parangin nasida mangihuton ho. Sungguh lima rohanami asa masih holongan unang adong si picangod dihami asalam rarat harajommu jalam marmulia guarmu nabadiyai amin. Udul mahamu amang inang situan ng majalotohonan do tamang paditata sahak mahitan waing ima namandok hata perjuluma na mewakili sudi ruas ujo kami ma haradion amang P Silitonga. Shalom marita saluhuna. Muliati ma parjolo tapasahat tutu hatta perdengan basai ala dilihat dope itu hita partikian nadenggan satu tikion boy hita marhahi pason nahu parsanga pihami amanami padita resot dohot sude parhalado nagok tiki nahu hormati hami amanami parhalado ni huriata amanami inanami ruas HKBP Lubuk Baja. Dison kami diutus Suryata pasahaton hatahuhuasi di acara penabalan ni parhaladota di Bagasan Sadarion melotung kami pe nama katahon naung hatani sudehi tama ruas ni Suryata melotung adongan non tutur kata nahurang lobi parjolo kami mangido maaf tuhita saluhutna. Napaduahon upasahat kami selamat mengenakan pahean habadiaon tohonan parhaladoon tuamanami inanami nama jalo tohonan di Bagasan Sadarion. Tuhan ma namargugui hamu mangulahon tohonani. Hita ruas pe wajib mendukung nasida terutama sian keluarga kecil ni amanami do inanami naltapa borhat gawe marhalado di huriai tentu godang do hadu anak kapartikian na tersita di ulau nasida di huriaon alani ikon adonggo kemakluman ni ama manang inanami sian rumah tangga asa unang gawe partuktukan ni ulau nasida di huriata. Molo tab rimang-rimangi bidang ni ulaon pelayanan ni HKBP Lubuk Baja tentu tabadikot tu parhalado na adong kita merasa masih tetap kekurangan alana molo tabereng padat ni ulau ni akka parhaladota dan mampu akka full timer na menyelesaikan honi sude. Jadi alani ba mikon hita dotong ruas madukung nasida unang tapasobu emang nabo HP penuh kekurangan do nasida nakpe nak tapatujolo bergelar situa ya tetap boy merdaging sibuk yang penuh kekurangan alani hita ruas do tong namanupahi saluhutna asaboy bersinergi antara parhalado nang ruas asa dapot visi misi ni huriata artinya tidak boleh hanya
parhaladota tapasobu mangulahon na perlu di huriaton ikut dohot dohita ruas alana manang nabu hape ikut ruasido na manupahi huriai jala huriai manupahi ruasna, itu namanya baru bersinergi. Pesan nami tu amanami na baru di tabalhon mulubuina pangiduan nami mewarnai mahamu di ulaun parhaladoni, tidak hanya sekedar pendengar atau manut, tapi harus berani mengatakan yang benar demi tujuan gereja kita. Osmarohamu hami ruas akan mendukung molodenggaddo pangulahon munai, tidak ada ruas kita ini yang enggan memberikan pemikiran, mungkin bantuan yang lainnya demi terwujudnya cita-cita gereja kita. Gereja kita tentu punya misi, punya visi. Visi itu harus diwujudkan oleh misi, yaitu kegiatan-kegiatan rutin mencapai sasarannya. Itu adalah koridor yang harus kita ikutin. Jadi pangiduan nami tu amanami parhalado nami na baru di tabalhon mewarnai mahamu di organisasi nih parhalado HKBP Lubuk Baja Salelengon. Jadi artinya songon nahudok di parjolo nakining tidak hanya pendengar, tapi harus mampu memberikan terobosan yang baik demi ruas HKBP. HKBP Batam merupakan boleh jadi ikon ya ruas nadong di Pulau Batamon. Tentu ikut jadi panutan manean huriaon di HKBP nadong di Batamon. Iman abui pasahaton nami tu amanami saluhutna. Horas madihita saluhutna. Shalom. Namang ihut sian mewakili parhalado pinasahak ma tuamang sintua J Siregar sekaligus parhalado resort HKBP Batam sian huria HKBP Batamon. Na pinarsangapan amanami Pendeta Resort, amanami dohot inanami parhalado na goktiki, na pinarsangapan amanami dohot inanami parhalado, na pinarsangapan dongan nami na baru di tabalhon gabi situa dohot keluarga na pinarsangapan songunima na hinaholongan sudi ruas ama ina hahaanggi saluhutna na hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Horasma dihita saluhutna. Puji Tuhan di hari sadarion tanggal 26 Juni 2022 hari lasniroha hari na bersejarah huriata pabakiton Pangulani Huriana Marhite Naposona. Sada amanat agung sian Tuhata Yesus nama dokon kesinambungan ni pangulau ni Huria ima na taulahon di bagasan sadarion tu amata dohot inata situa imana kaningan amang situa Budi Margada Simajutak inang dosma situa dosma boru Simajutak amang situa Hapsan Hutagalung amang situa Jackson Tapubolon amang situa Lambok Boru Tambunan amang situa Lolifran Pitubatu Dohot amang situa Orien Pantas Lubis. Dohono nami mewakili parhalado, selamat bertugas
dan selamat melayani di gereja Tuhan. Nokin nungatakas doko nama tapadita, tugas-tugas doho tanggung jawab si ulah honota dihuriai terkhusus ma di wek na pa utus son hita manang na mengutus hita sian weki. Dohonon nami manang pesan sian hami dohonon ma ra senior muna manang na parjulo mendapat tohonan adong tulu pesan, tulu huruf dengan rentetan 3 kata. Na parjulo tong doho bartu turpukta sadarion ima taringo tu ketaatan. Taat sian julu ibana taat, sian pudipe taat, manang marhauduhon. Nomor 8 di si memang singkat do bahasai uduk manang taat, alai maknana masai belga ima mengutamakan Tuhan dalam pelayanan kita. Yang lainnya nomor 2, nomor 3 dan nomor berikutnya. Tetapi taat uduk Tuhan nih di dalam pelayanan ima na paling si utama honota. Bukan berarti tidak utama keluarga, tetap utama, tapi yang paling utama adalah Tuhan sesuai dohot epistel tanakai. Ima si pangilun nami huruf T na parjulu, huruf S ima nama dokon nakaningani satia. Setia dalam perkara kecil dan setia dalam perkara besar. Oma nasada warna kehidupan di hita parhalado. Tentu memang kehidupan ini banyak mengalami suka dan duka, pahit dan manis, pasti doi mergati soring. Di saat sengo dia hitai ko setia, setua dalam berbagai hal sinakaningani, apakah dia saat senang, saat pahit, saat duka, saat sukacita, tetap dahulukan Tuhan. Ido nomor 8 hasatiaon, songon nakaning sirut nani jami tahun ni amat dapat dita. Itu berproses sangat panjang. Boidohonon nami termasuk usia muda DPH Muna akadamang dohot dainang na baru majalo tohonan. Perjalanan hasit tuaon dang satokin siulah honota. Jangka waktu yang sangat panjang dituntut ketaatan dan hasatiau. Baru napatuluhon nakaningan itong do disinggung amat taruas ima nagabe teladan TST, taat, setia dan teladan manang tiruan. Molo nakaningani jam 12.30 aka amang dohot inang calon situa nakin hubereng di waktu pangojakonon kurang lebih jam 12.30 nunga menyandang predikat sebagai situa manang mitra Tuhan, manang mitra gereja, mitra pendeta, mang pendeta dohot pangulai waktiki, mitra untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Berarti dalam hal on nunga adong hatadion ido nalabatan natiruan manang nanakaningani sebagai teladan. Tadi nomor 8 molo somal depe hitau nasalilingon mungkin di minum kopi di kedai kopi sembarangan tempat, bukan melarang minum kopi, tetapi ingatlah di mana kita harus duduk, di mana kita harus berjalan, di mana kita harus menyampaikan sesuatu pendapat kepada kawan-kawan dan rekan-rekan. Alani ikon tajamoto maakamang dota minang tohonan nauksahat hita. Sada pasu-pasu deidak sudah halak gabi situa. Alai sadarion nungasahat tohonani gabi halak nata di mahamu manang didokot di bahasa nami di muara extraordinary mahamuna. Dang sarupa be dang nama dokon naso sarupa hita do amat taruas do inat taruas sudi sarupa do hita, tapi ada kelainan sebagai penyandang dan sebagai anak Tuhan, hamba Tuhan. Ima sidohonon nami tuhamuna amanami pesan nami alani hami dison sadutna dengan muna samitra mengucapkan selamat bertugas dan selamat melayani di ladang Tuhan. Amin.
Mulia tema totu adong dopen nonaka nabusi tabba atas si pasahaton di gedung serbaguna di dalam acara ramah tamah. Saat matui tanah parpudi jalan atapaima ima sian nema wakili nama jalo tohonan nakinu ngadu amang situa BM si pancetak. Shalom. Puji Tuhan. Pasma di mingguan ngadi jobe hami nabi tu situa. Ni HKBP. Lausido sabutullah paruk kilon nami di keluarga. Kurang lebih mahami arong na 2 tahun arong na 3 tahun learning. Paruk kilon nami bohado hami asa boe pelayan yang terbaik di wek suaksongoni di Huria. Alai songok kami mewakili pitu situa wek mewakili si wek masing-masing alai pelayan ni Huria lu baja dohami nape mewakili wek situa ni lu baja dohami. Alani kami nabi itu sangat berterima kasih. Gudang do madok mauliati kami tu amang padita resort, amang hutahayan, amang togatoro pendeta togatoro, amang guru, Bibel Pro, diakones, swaksongoni senior nami na mangaliat tikina mengajari manogu-nogu hami dohot training diaka wek pertanyaan manang nabu hape dang adong nas sempurna tetak do belajar alai pos dorohanami hami manuaeng situa mungkin kenangan yang indah di akhir jabatan niamang pendeta resort, omma mungkin kenangan yang indah hasil karya ni mana di Lubuk Bajaon, bedo pehami di Tabalhon di akhir jabatan nai, jala kenangan yang indah mau di Lubuk Baja di Hita, merdalas sudah denggan, jala boe hami di Togu-Togu, sahat tusadarion, sahat tuaka pelayanan naneng rodo pena. Alani dihita sudena ruas asa buat kamu hami di tangyang muna amanginang asa margogo hami mangulahon nahobar tulomoni rohani debata suaksongoni dilomoni rohatta di hazol mau molo adong akka hami situon nahurang lobi diaka pangalaho diaka pakatayon manat ajari hamu hami nanget pasingot tamu hami asa martua Tuhani didirita horas mahamu horas mahami ulatema dihita salutna botima. Amunak kadongan marede mahita sian nomor nadong di acara tai 140 tulu jongjong mahita salu nak. Simon of Babel, I know
tangyak ma pilianon. Ale de bataman namin na di banwa gijang, horo hararuan ni salut sileo-leo na dengga do naso libasa na mauliutus. Upasatami masya na lihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na utus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asau parasya kami pilihan o patibulo na raja umuli tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam mutadahami gudang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam kir-kir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo say romahara jaonmo say saut malomo ni roham di banwa tongosongon na di banwa gijang lehot matuhami sedari onang uluan siapare say sama dusa nami songo panesa nami di dosa di dongan na merdosa tuhami unak kami tugiot pangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Hari Minggu mah dihita saluhna salum. Laos disoma hupabotohon hami dihamu amang inang perwakilan San Ganuk Week dohot kategorial langsung mahita tu gedung serbaguna laho madohoti acara ramatama. Foto bersama ma dijoloon parjolo ma amanami situa nama jolo tohonan. Oh, parjolo sudi magabung jo parjolo te, sudi majo parjolo asa bui sanga mang itu.